Iti pagsasao nga adda kadagiti linaon, ti lukot ti pagbasaan, nga intayo sukimaten, ammoen kas kaipapananna, iti intayo panangadal ken panangkalkal ditoy a sasao. Ta kas iti ibagbagana a panungpalan, haan a panungpalan daytoy a sangkalubongan no di ket iti ibagbagana a panungpalan isu iti papatay iti tao. Ta dagiti a pamaneknek mabasa iti Baro a Tulag nga kinunana iti Roma 6 iti 21. Ania ngarud iti bunga nga adda kadakayo idi kadagiti a bambanag nga ibainyo ita? Iti panungpalan, isu dagidiay a bambanag, isu iti papatay. Dagita ti inna ibagbaga idi iti paset iti Baro a Tulag. Ket itatta, mapantayo met iti Daan a Tulag nga kinunana, kas iti pakasaritaan ni Adan, Set, Enos, ken ni Noe. Dagita iti kaipapananna dagitoy a sasao nga inna ibagbaga. Ta atiddog pay idi iti biag iti tao, isu nga adayo pay iti naibagbaga a panungpalan. Kas mabasa iti Genesis 5 iti 5, ket dagup dagiti aldaw ni Adan, 930 a tawen, ket kalpasanna, natay. Isu nga atiddog pay idi ti biag iti tao iti panungpalan nga kas ibagbaga kadagitoy a sasao iti linaon iti sursurat. Ket iti mabasa iti Genesis 5 iti 8, ket dagup dagiti aldaw ni Set, 932 a tawen, ket kalpasanna, natay. So, dagita kabsat ti ibagbagana nga atiddog iti biag iti tao idi. So, dagita, kas mabasa iti Genesis iti 5 iti 11, ket dagup dagiti aldaw ni Enos, 905 a tawen, ket kalpasanna, natay. So, dagita kabsat iti kinaatiddog idi iti biag nga kas pammaneknek. Ket iti panawen met ni Noe, nagaramid iti daong a pakaisalakanan, ket walo a kararua ti naisalakan. Haanak nga imbaga nga kas iti lasag a naisalakan no di ket gapu iti espiritu iti tao nga nagturong iti Dios. So, dagita kabsat ti naibagbaga nga walo a kararua iti naisalakan. Isu kadagiti kabsat iti kas pannakadaong dagiti a sasao met laeng a nakaisalakananda idi. So, dagiti ti inaramid idi ni Noe a pakaisalakanan iti lukot ti pagbasaan. Kas kinunana a mabasa iti Genesis 9 iti 29, ket dagup dagiti aldaw ni Noe, 950 a tawen, ket kalpasanna, natay. So, dagita kabsat ti kas pammaneknek nga adda kadagitoy a sasao. So, dagita. So, maipapaabutko, kabsat, gapu iti Facebook tapno maawatanyo ti kaipapananna dagitoy a sasao. Ket agyamanak iti Dios Ama a mannakabalin iti amin. Amen.